Ganawano, Gananino. Gananino, Bumtang. Oh, and Bojanti de Broma. Emineng Durga Puja Bishibusung like yo, Khumulwngan. Sorry, Kam Grangata, Boss of Haken Layo. Why we sing like him, but there's a cashew knife, him at Abogoni Maliata, window. When a Tana Bishini by Taklani Bishi, Bobo Hero. Khlai Volte. Tini to Pulandin, have us a borok banya high. Tini Pulandin blay. Not to keep family rock the patent. Family and Bosan City pay. And a husband pay at Sikla rock, Kabama Nani Henny Pele, Natongo. Kabama Pegzana Genius rock, Sawi Baksa, Bike rock, Speed of Salo Primano. Gunrock, I shall boomangay. Money Sikla wrong, no matches on any. Mrs. Bolte Abonta, Guardian Rokisa, like to take on Nanta, and Bosata Mosa Tamo, Tam Kasawi, Nes Hang Tong, Abro. Bosa Nokisa like any kind yangta. Okay, Banibu. Bojanti. Our Chini Buku Bojanti, Saikanraka, Joto Sikli rock. Ama Durga Mwtai je nanyani hine je phainai rok no jotono safety tongnani bagi taklani bisiubo boko boka jotono khulumui thanglai di jotono tongkachang tongai jotono nailai thanglai di abose bini message gotini ni mangple Khumulwng je sentigeto je ama osmotai je kaimeni lukorok sai phain tongo nailai tongo genorok nai tongpai di haipono tongkachang tongnani bagi jotono safety tongnani bagi norok no kobu hambai Kabuni takuk tai bukuk song hai nokbar news ni bising tei hai sikangai phaja TTADC Khumulwngo sentigeto ama osamtai Durga Puja no dini ni simino nailemeni Hohom Dodom lukorok sai kwbangma kuplung ongoi phai tongkha o Khumulwng amchayo hai kaba Khumulwng bisingo bisibusu kaikya o thayo o sentigeto Khumulwngo abo tabuk senioroni je nograi hai kaba je committee ni je o pandano songchanai je Durga Puja kanye rok besen koklam chalainai Hambai chini media channel no tabok sak jorate kai jongo 2000 ni sima bo chengjagi jongo chini o Khumulwng headquarter ni kaise syndicate ga mohai keno haksal tai samba phaini rok no Hohom Dodom keno ma keno phai tonglayo tai nachoto keno ma keno palai tonglayo chini ama osamtai terno poti bosor brum no mohai keno nachoto Hohom Dodom ken palai tonglayo tabok sak jorate Emne Pujarok je red rogle taklai bisini besuk seman rokni besuk. Oh, belai keno hambai mo sengmani bagai pelai mungto manai keni rok tai kisa dam tai red rok tai kisa bari bai kata taklai simi mo haja. Ke tongkesang tongnani bagi lukorok no sikli rok no mane norok ni je community ni torop tai tom message tongnai. Sini United Club tai unit ni bising tai sing joto haksal tai sampa sikli rok no koinai tai bike speed ke jate ta chalok thung tai drugs rok use khlai jate ta phaitung tai haksal ni joto phainai rok no bo dakti nai chini osamutai terno chini khulumui thangai nogo kachang tongai ni ingbaitung mono tai haksal rok ni phainai joto haksal rok ni phainai rok no mono koimung chini United Club ni torop tui hambai Salatam kok sanai mane lukorok busirok phaikina rotini no Hambai chini media person no oro to tabuk sak to purai 5000 rokhai to borok nung tongkha aste te bangnai to ab to tabuk to sari bangsi ko police protection rok chini Radapur PSO de sing police protection roja borok bo singno subakha borok bo tai subanai je payasa borok singno subanai enen je norok je kaimani bising tei committee interop tei kono cultural program rok mane khlaijak rok da sanamjak rok amne to tabuk cultural to tongo abo samai mote no paine abo eni time table rok busirok time table iko 10 jora eni noka salbosang nai noka iko 2 din nang nai
Khabangni takhuktai bukhusang obahanyo TTDC Khumulwng sentige to obahakino ama osamota nyanyani bagui joto lukorokno saisai phalajak jotono Hohom Dodom Khlai obahanyo joto tongkasang tongnani bagui sikla sikli rokno borok message rwkha jahate norok nisa jinis khlaiyawi kaham kwrwngkhe ama osamotaino naiwi norok khulumui thanani bagui borok srai srai message rwkha obahanyo nogo news mangplimo norok nai tongnai rokno joto mari kiching songno joto manai kwkai songo thagubura song hai dara bachi song rokno norok jotono safety tongdi taklai bisini osamotaino jotono kaham khe pairani bagui joto lukorokno ang kobogo tinin bagui asuk joroto nyong situng mangplik nai tongnai rokno jotono khulumkha hambai.